te fia tapuai. Mātou te fia avatu o mātou loto le lei. Le taulanga e vi I ai oe. Awana e whaia le taulanga sili. Le taulanga e tasi ai afe. Na whaabalingi lau toto. Ua whasa o loto ai le tangata. Ua mātou sa o loto. E ulu atu I le mea sili o na paia. Ona o le toto Yesu Karisto. Hallelujah Yesu. Anganga paia. Malue yo mātou loto taito atasi. Hala mama si koro mana mama ki toro mamai. Kopopono ro mana masikara mamai. Ira mama si koro mana mama ki tatara mamai. Hallelujah. Fafeta Yesu. Amen. By faith. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Kura mana mama masika tatara mama sikororo mama. Ola utalama iamali ilo silafanga. Hallelujah. Sing it again. Do feel him while and look to Jesus. Hallelujah. Amen. Oh, amea uma Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Sing it one more time. Hallelujah. Everyone sing it. That's your prayer.
mana kotoro do mana na mama. Yes, the eyes of faith. Ira mama na mama kodo mana mama kipende. Ura mana kodo mana kitendele. Ura mama epepene mana kodo doe. Yes. Yes. Jesus. Jesus. Holy. Holy. Imama na mana kodo do mama. Epepene mana mama. Imana kodo do mana mama Amene, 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 amene. Imamana mananae, ipapana manakoro, iparamana kitetere, imana mama sikotoro mana mama. Oh, le merci li mato te avatu ya te oe. Le merci li mato te avatu ya te oe. Oh, alléluia. Sili sili esse oe. Sili sili esse lava oe. Sili sili esse lava oe. Alléluia, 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 Jesus. Amanana koro do manaki tetere de mamai. Ipapa na mamai. Oh, manaki tere, I trust you.
one in this room. Hallelujah, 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 hallelujah. Imanakotoro manamamasi. O poporo manaketere. Amen. Amen. Hallelujah. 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 By faith. Yes. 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 Oh manana mana koro mama sike perere mama. Amen, amen, amen. Hallelujah. Na faia mea uma ile afionga le atua. Hallelujah. E te lea luatu iluma o le atua I sesi mea o le fatu atua. Yes, yes, by faith. Hallelujah. Hallelujah. Oh, haramana koroma masika papa. Manana makatetere mana mama sikara mama mai. Kura manana mana kototo no mama. Imama sikoro mana
malu lava oe. E whaamaoni oe. E alofa oe. E lelei oe. Yes, hallelujah. Oh, from your heart. E te pese atuai. O lau tatalo lea. O lau vi inga lea. E te tu atu yona luma. E te iloa atu lau atua. Ma e whai atu. E sili sili lava oe. Hallelujah. Sili, sili, Yes. lava oe. Yes. Amene. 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 Sili, sili, lava Yes. oe. Yes. Sili oe. Sili, sili, lava oe. Yes. Sili, sili, lava Yes. oe. Amene. Sili, lava oe. Everyone sing. Yes. Sili sili.
Instruments only. Worship Him. Worship Him. Hallelujah. Worship Him. Hallelujah. Yes. Arabana ketele mamasika. Yes, yes, yes. Maramana kotoro mamasika papai. Hallelujah. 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 Tautalala. Hallelujah. Vivi atulo wanganga ilo watua. Everyone worship Him. Hallelujah. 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 Everyone stand before Him. Hallelujah. Tautau atulo na matangofie. Malona sili sili ese malona lele. Tautalatala yona viinga. Pese atule pese fo. Fane ene e atulo watua. Olo ofio ilo na nofo ali. E ofu ile viinga. Hallelujah. O ole pale ali iyo nangaluenga. Hallelujah. Natema naomia. He deserves your worship. He deserves your praising. Hallelujah. Halamamai. Oh, hallelujah. Lo fatali mai lo watua yate oe lau viinga. Awaya lofa yate oe. Hallelujah. If you tausami le atua ile viinga la na fanau. Hallelujah. Oe pele ile atua if you tausami le atua ya la viinga. Ana mana kotoro mana mama sika papana. Oh, poporo mana kite tere mana kotoro. Hallelujah. Vivi atu me umana fire. Hallelujah. Hallelujah. Worship Jesus. Worship Jesus. Worship Jesus. Worship Jesus. Worship. Hallelujah. Hallelujah. Anamana ketere manana makotoe. Ipapana mana kotoro mama sika papai. Ipapana na mama. Ipapana
pepere mana makotoro mama sikana mama. Ipapana mama sikoro mama. Hallelujah, siya tuayo lima ile tua. Hara mama masikono mama sika papa na mama. Yes, hara mana mama makitoro mama. Oh, hallelujah. Everyone, tato tula imay. Faane ene e atulo wanganga ilo watua. Ifo atulo watua. Pese atule pese fo. Haramana mama sikoro mama sikoro.
tua. Hallelujah. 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 Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah. Shout for your King. Shout for the Lord. Shout for the Lord. Hallelujah. Pati pati no uumba. E alalanga no uumba. Hallelujah. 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 E fati pe au ala sabi. Pati lima la au. E ala langa. Le whanau ale atua. E pa ia. E pa ia. E pa ia Yehova au. Hallelujah. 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 Shout with joy. Hallelujah. Hallelujah. Kia mandoki lau taulanga. Kia mu lau taulanga. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Yes, yes. Ipapada mama. Hepepere mama sikono makatetere mama. Hepepere masikoto no mama kipapara mama. Kipapara mama kono mama sikerere mana kono mama. Ipara mama sikono makitetere mama. Ipapara mama. Hara mama kono mama. Ipapara mama kono mama sikerere mama. Ipara kono mama peace before God. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. So yai se upu whamawhanawhana. Alanga mai suafa Yesu. Alanga mai wholafolanga alo atua. Hapapara mama.
tupu mamalu. Hallelujah, Yehova au. Ole malosi, ole fita. Yes, fatele atu sau patile atua. Hallelujah. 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 Yes. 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 Fire ilunga o toulu. Hallelujah. Hallelujah. Ala mama siko no makatere mama siko poe. Ipapara manako no mama kitatara mama. Yes, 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 yes. Oh Jehovah lava oe. Oh Jehovah lava oe. Oh Jehovah lava oe. Hallelujah. Amanana mama. Ura mama sikono mama. Ura mama sikono mama sika papa. Yes, yes, fire ilungo otoulu. Se ulu atua ili tupu mamalu. Boy ele nei tupu mamalu. Kana mama na mama mai. Ura mama sikono. Ura mama. Kana mamalu lava oe.
Tatou talo mo mai. Hallelujah. A o iai le nganga o le atua le mea nei e iai fo I malana wha malolonga. Si I atu lau lima a whai o iai se meo ti ngai lau tino. Si I atu lau lima I le mea nai te no foai. O lo o iloa mai o e le atua. Hallelujah. Si I atu malau talitonu. Matalia le wha malolonga le atua. Hallelujah. Hallelujah. Le mea iai le wha malolonga o lo o iai le wha unga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le na wha unga e pai atu. Hallelujah, hallelujah. Hala mama si koro mama si kapapana mamae. Hala mama kotoro mama si kapapai. Si ya elo lima mena te yai. Hallelujah, hallelujah. Hala mama si ko. Hallelujah. Tato a inga foina na e faliu atua. Fa alo alo atua ulima. Hala mama si koro mama si kapapana. Kere mana kotoro mama si kapapa. Fa feta Yesu Keriso. Wamato iloa o la wafionga. Hallelujah, hallelujah. Na faya ile lalolangi. Na ngayoi ile lalolangi. Hallelujah, o la wafionga. O la upu foi. E fa alongo I ai mai. E fa alongo I ai temoni. E te temu ai mele anga uma. Ile suafa Yesu Keriso. Hallelujah. Matou te fa peatu. Tu lai suafa Yesu Keriso. Ia malo lo il suafa Yesu Keriso. Hallelujah, hallelujah. Le suafa Yesu Keriso. E sola ile mai. Le suafa Yesu Keriso. E sola ile ngungu. E sola ile suka. E sola ile kensa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le suafa Yesu Keriso. Pa iatu lau fa malolonga. Iso se tasi o langona le tinga o lo natino. O yaini mai. I le suafa Yesu Keriso. Le suafa Nazareta. E tua ilunga mavivi. E tua ilunga masavali. Wa malolo ilo suafa Yesu Keriso. By faith. Ile fa atua ma tau te talia ai lau fa malolonga. Hallelujah. Ma tau te talia lau pai. Hallelujah. Ile fa atua fa fetai na e faia lo ma tau fa malolonga. Ile lua afeta usanga umavae. Ilunga o sa tauro na e fetalai ua maea ua taunuu ua faile neimo oe o fa lava ma tote malolo ai. Hallelujah, hallelujah. We receive your healing. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Fafetai Yesu. Fafetai vatula fafetai le tua. Fafetai atula na famalolonga. Hallelujah. Hallelujah. Mayo le tatalo le fatonga atoa ma le fafetai. Hallelujah, Jesus. Fafetai Yesu. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Faftai tama. Faftai lo wafio le mea nei. Faftai lo pa'i o matou loto taito atas. Faftai e moni a wafionga e tele tu ua lava I matou. Your presence is more than enough. Hallelujah. Pe a matou iai lo mamalu. Ua matou malu. Hallelujah, Jesus. Matou te maua mea uma I lo mamalu. Whawhatai te mā. Whawhatai lo fusi ma o whawhatai matou. Whapei o le matua mōna o whawhatai lana tolo ai. Whawhatai o lo whatunoa. Whawhatai o lo whatunoa. Ia vi iha o he whawawau. Whawhetai pai mai lau whamalolonga, pai mai lau alofa tunoa I so se tasi, o lo whawhelua whesai, tasi lo na manatu ia te oe, se tasi ele talitonu mamasalo salo, whaauau le pai ato lo mana, ngā lue ia te ia, ina ia whaato atoa ina o ia, saunia o ia mo manu ia, a sili le ola e whaavavau lo matou atua.
Hallelujah, Jesus. Whawhetaitama. Ia te oe le vi inga e whawawau. And every saint say amen. Toi alanga mai amene. Hallelujah. Thank you, Jesus. Toi watu sau pati le atua. Hallelujah. O atu le drama team e sauni mai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Te mana o te whata alo whae. La uso atu le pese la ufai pese. Ia na e latu le e fusi atu le si o uso. Whata alo whai a te ia. Ma e whai ai o te alo whapea ia te oe suafa Yesu. E wha ele wha maoni le tangata. Ai wha maoni pea le alofa o le atua. Hallelujah. Halamamana. To watu le drama team.
i le loli. Sala kai me sa wile loli lapis. E mau le iwa. A le was ke ale valu was au. Tai. Wa, wale vanga sau. Ke le vai le loli lapis. E kau sua si ave e lapis. Ngala ke lo wale bang ale loli ai sa o ya lu mau lapis kumai. Ai ma ia lau kanga ke le. Na fai mau masang ilo sa ula mau lapis ya kia Ia nga va ai ar ko pu pai. Menio ku ngo lapis. E okay. Sale, sale. Ke le ba ai fole. Bisi fole la pising e kai au. Nge pu nga ye ave e lapis. Ai ya. Ele ma war fai la pising e finge ma ka bai. Ya le o kinga ngai o bisi le rot. Chai. Oi. Se. Ba ngai yar ke leo lau. Kalau fai kanga. mau masang ilo sa ula mau lapis. Pai ele se kang long lapis il mele. Ni ele sau masang. Ani le oi wa masang i fo ya oi e. Ya. E ta va kuinga la ula pisi. Sa o ba ke kau kala ngai. Wai ke fa pe nga pe oi le skanga kai. Ya se vai. Ese lo fomu ya ngau banga ya. Ya. Chai mangwira waso. Awaya. Ele loi kang akang ye. E amo ngakala ko lapis la umay. Yesus. Chai. Leva ka kele ko fe lo. Fe ngai ya. Fe hale me ki halu. O ke muni ka i pe ye ke oi. Ai fai mai kele kula fa ya. Ke le loe ke halu lava. Ile me ke loko i ai. O ke muli lava ile me ke halu. Wa uma nga ofa yaku ya ke oi ile me nga. Le nga me ke fe ave ia. Koi mangongi mai. Yesus. O lapis lo o lang. Ai wo masang ngai fo. Wo fia fo ke o lang. Chai. Ola unga luanga na no sa wai. Oi le. Au mai ya te. Le ai. Au mai ya te au lapis. Ipala pala. Au mai ya te au avenga na. Au mai ya te au. Au mai ya te au mea na ma mafa ya te oi. Tu mai. Oka. Makwa ikele mea nga e felu wa ima oi. Oi, bakali lah, bakali. Olea. Ele melo ke mga oi ai. Bakali. Tai toi e. Le oi ai no mau. Tai. O lang fia lo ke fia ya. Au mai uma. Ai ave oi nga me. Le ai. Olea nga me wa e bako. O lang le fa manga lo. Wo fia ya o ke o la lo lang ale. Tai. O fai aku ya ke oi au mai uma. Au mai ya ke au. Le ai Yesu. Au mai uma ya ke au. Ke fia. Au mai uma.
Tai. Fea le mea nga e sa vali a kuai malou loko. O ke muri kai a ke oe. O mea umai ma mafa I rou o langa. O whainga ka, o whaafika uli. O mea uma mala pisi a isi o loko wifo ya ke oe. O sau e a mai uma ya ke hao. E ke malo lo ai. A mai uma ya ke hao. E ke sa o loko ai. A mai uma ya ke hao. Yesu. E mama ai. Tai. Wa umona o wha mangalo ina ia te oe. Eva ai oe. Ye e mua I wha mangalo oe ia. Ona sa oe leo lau sa vali ilo. O le tele o anga sala, ma whawhita uli o leo langa tātou te tau ave. Ua whai lea ma wāpupuni o lo tātou waai, ma lo tātou iloa atu, ma lo tātou whaalongo, I le whetalai mai o le atua, e ala I lo tātou soifua ma le ola au auna whaleanganga, whamanuia le tua I lo finangalo. Yesu,
cannot express how I feel inside. I can't describe your glory divine. And there's a token of my love. This is what I'll do. I lift my hands and cry, you're holy, Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord, you're holy, Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. There's not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all the wonderful things you've given me. Your love, your kindness, your tender mercies. I want to praise you, Jesus. I love you. Oh, for you are worthy of all honor and glory, and you're worthy of all the praise. See, I don't know why you would love me, why you would show me so much mercy, why you would suffer and die for me way back on Calvary. And I thank you, Jesus, I thank you. Oh, I thank you, for you're worthy of all the praise. You're wonderful, glorious, holy and righteous, victorious, conqueror, triumphant and mighty, healer, deliverer, shield and defense, strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, Lord of everything. Holy, holy, holy is your name. Wonderful, glorious, holy and righteous, victorious, conqueror, triumphant and mighty, healer, deliverer, shield and defense, strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, Lord of everything. Holy, holy, holy is your name. Holy, my heart cries holy, holy, angels cry holy, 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 the church cries holy, Hallelujah. My entitled to life at us. A batu leo le tau long bati le tua. Hallelujah. I've tailor man to a tour. Your presence is here. Mato tfapeane epaia Yehova wao. Tapuai tangata uma mea uma le tua mamalo.
Father, we thank you for who you are. You are God. No one beside you. We worship the only true, the living God, the maker of everything. And you are worthy to be worshipped, to be honored. After you matu tua Ilineias. Yala ya Yesu. Atu walang fatasi amen. Manuia lo tua oi. After you fitness. Hallelujah. Hello. Tau just like you kila mic famal mole. Hello. Na lava mawalunga le reverb. Masa pati mole na mawalunga tu lalo le reverb famal mole. After ngalwenga drama team, ya ngalwenga foi pese, sai foi lau talo. Can someone help mix the man? So lau tusi le Yohane lonam tau puevalu. Laonga sa tu lunga laonga sa ya o laonga sa muli nei ioi ya okay faini me ai au mai sa me ai ya o lo laonga sa. This is your last Sunday school. Ya. O ye lain me ai ya awana ya lu sesi ol fi ai. Talo fai. Atum fai ya onga. Tamai tia mai e watu au fai. Tinga ina to ina whanga o tau. Manuia tali ngā sua fai. Ua mauala uiane o lona mta upe valu. Fatalo fai nei tai au. Welcome to our morning service. Greetings to you in the name of Jesus. Afeiloa ia tufoile malangale au matutua sa tua fol tatu ainga mo Australia ya feiloa ia tu nei taiao so stas foiwa tatu mafuta ia leli malo lavale soifua manuia. Our friends, hope you'll enjoy the worship and also enjoy the works of the drama teams and the singing team and those who always be with the Lord and worship and honor the presence of God. Amen. Lo al lo famai ale le camp ale South 2 ma yai leso na nafi ma nei alava le maftanga o lo fai ai hunua sunga pofa al fai feau malana faltua ko meta ya elders ma tiakono to ina ya ma le uso to tele camp al South 2 lo fa mai la to
i le sauninga i nei tae au. Ia uma le camp nei, ia ona toe fo'i mai leo lātou. Tātou camp muli leo le nei tausanga, camp al South 2. Na mia fo'i lau tatalo, ia mo i lātou o lo tatalo mai fo'i mo tātou. Ia o lo fola le fionga le atua ina, ia whapea fo'i tātou i nei. Ma ia i le asona nafi, ia anai alava ia mta upu sa tautalangia i le fionga le atua. Ia le eva ai atu lava o loo ngalue mai le ali e o mai i le ne yaso. Ia la whaitau la tātou tusi. He tua ea se maiki ia leo tele mai langolae. Mole le mixer man, whaitau le tusi a vatu le maiki ki lau langa pia ngalu le leo pe a. Fel tātou maiki, oi se whaitau tusi le lei. Te loi whao laina o maa whaitau tusi, nal whaitau tusi le lei ia leo te mana o ai. Ia, wa iai la le maiki le whaitau tusi le lei. Whaitau mai le whai upu e tolu o le tusi e Ioane mta upu e valu. Ia, wa iai le maiki, e a mata lo alu simotu o ele te whaitau. Va ela le maiki a simotu. Nanga lai whaalongolongo mai e o lo whaalongolongo mai lunga o le online, i lunga o le live stream, i le whaitawina o le fionga le atua. A maua, tātou whaitau whaatas, i a. Whaupetolu, i a. Taitaina mai le au tusi upu ma le au wharestai o le whawhine sa muli lua. Wa tuina o ia i lātou i tutonu. Wa whaapea mai lātou i a te ia. Lea o a oe, wa maua le nei whawhine ino muli lua mauti no alava. Wa poloa i mose i a te i lātou i le tū la fono i a whetongi i maa o e whaapea. A o oe, pese ase mea e te whetalai mai i ai. Wa lātou whaapea mai e tofo i a te ia. Ina ia maua i lātou se mea e mōli ai o ia. Aua punou Iesu, matusi i lona i lima i le ele. Aua lātou whisili atu pe lava i a te ia. Ona toe nofo leo o ia i lunga, ma whapea atu i a te i lātou. O so o tou ele aisa na angasala, ia lua i tongi se maa i a te ia. Ona toe punou leo o ia matusi i le ele. Wa lātou whaalongo iai, wa i loa lātou wangasala i o lātou loto fuati e ifo. Ona tasi leo i lātou maalu i fafo, e afua mai toi ina, o atu i le au pito iti. Tua Iesu lava, ma le whawhine o loo tū i tutonu. Wa toi o loo silafia le aise tangata, wa nā o le whawhine lava. Ona whetala i atu leo o ia i a te ia. Fūnae, o i loa. Wa le asala mai ia i sitasi a te oe. Whai mai o ia, lea li ie, e lea i lava se e tasi. Ona whetala i atu leo i Iesu i a te ia. O te le whaasala fo i a te oe. Alu ia oe, aua e te toi anga sala. O te fia whasoa i lau whinangalo i le nei tae au. E maua le tangata i le angasala. Au Iesu na te lawe ai. E maua le tangata i le angasala. Ai na o Iesu na te lawe ai. Au mai lau mata upu i le nei tae au se mea tuina pe le atua i le loto. The safetiest place is the presence of Jesus.
o le mea au pitusili o na malu. O le mea iai le alii o Yesu. Tanga il fai upa sfulu. Rai ai upa whapea. Ua nā o le whawhine lava. O na whetalai atu leo Yesu ia te ia. Funai. O I whea ea I lātou e na mōlia oe. Jesus stood up. He said to the woman, "Where are they?" Has no one condemned you? Lo tatou I le lalolangi. Tatou te whaia ai mea le te tau ona tatou whaia. Mai o le wha manatu lea I le lotu. It is dangerous to break the law. Matua whainga tā lava, le mea leo le soli o le tūla whono. Sa tala noa le tia kono tātou I le campa na nafi, e winga I le tūla whono. O le leo le tamaloa. Na ou whai lea I le il tiakono. Sa uni mai sau mata upu mo le campa le youth. Langa I tau na whaalongo tātou whanau. E whainga kārkanga kai solid kula whongo. Langa na whai le fasilia leisi tangata o le camp I le malo o le malo. Po le leo leo. E iai lo Natali. Ua maua lana ngā luenga I le whare tupe. Ai ona o lana soli ngā tūla whono. Ua tua nai, whatever. Nana le maua ai le avanoa lea. Whai mai leo le whesili. Is there any chance for this young man to have this nice, good job? Whai mai le kala leo leo, ele ai se avangoa. Ai sea, e whainga kār ka ngakanga ke soli kulafo. Ma I maulea onga. Hello, ngofa mo kilo aku. Ovape, I wish all our young people know this. Wow, fiava, ai e kuai le loku. Wow, mana o tau waktu I lunga o le live stream le mea lai po fele tunu lai whaalongo mai ai tangata. O te fia tau waktu ia te oe, e makuai ke lelo wa whainga I lo soli ar kula whango. It's very dangerous. Whai mai leo le tala a le leo leo. Sambo. Peia na te iloa e.
a fitu lo tausanga te le ito solia al tulafono. Ona whaamama lea. Holo ingoa peia te le solia al tulafono. A o le atu nule nei tātou te nofo ai. E te whaia solia al tulafono I lo se furu tausanga. E wha se furu kausanga e le ave e se alonga parapala. Na uwhai atu le leo leo. E alanga whaapea Samoa. Ai o mai le aso. Ai sea, langa le mele o kula fongo, nga ke le iloa wha maangalo se tangata. The law cannot forgive anyone who break the law. LEM fire kula fongo nga wha maangalo ingo taisi. Nga ke soli le kula fongo. Hallelujah. Mele ta uai fai mai le tusmaia. Ua ngā o le fafinge. Ma Yesu. Ua savali fa for kula fongo. Fai mai le tala Yesu. O fea I la tō. Nganga mamoli mai oe. Tamana te loa. That the law will lead you to death. Well, mele ta ua ilo iloa e. Le mafu anga ngā laionga kusi e le akua, le kula fongo ia mose. I leo le mga oe whaasala seis. Nai tau talai Paulo il tusi Roma. O le fina ngalo o le atua nganga whaiakwa I aua. Langa a le ai se aua I lo o langa e ke le I loa le me senga ke whaia. Fina ngalo le nao le atua. A le ai se kula fong. E whai lava le me se, e whai lava le me se, e whai lava le me se. Noi o ai lo tau mafase o e sori kulafa. Hallelujah. O au fasikalo e lima. Malaulu pua akoa. Male paunga ngao. Kasilei pukia e lima sipung suka. Those things will never forgive you. When you eat wrong, nothing can forgive you. Hallelujah. Hallelujah. Now na maua lava le mai fai mai for mai ole a TPS hello vai. Ona e nofo le mai vai wai le tua. Le mele o tupu ia tau. The fasigalo will never forgive you. When you break the law. Telo e ono se lau se fulu malitolu tu la fono na ave le tua ya mose. 613 laws that God gave to Moses in the Old Testament. Apart from that, the 10 commandments was given to Moses. Sauleo Yesu summarized malava le maukula fango I melua. Love the Lord and love your neighbor. Saua le fa mua. Alo fa ile kula fango e fa mai katsi o le fa alo fa ile kua. Oso a makar kula fango longa lima amai lo ka mamalo kinga. Saua ya le kula fango ngai fa singo ya te au malisi kangaka. Ya ke oe malisi kangaka. The first 4 of the commandments
It's for between you and God. The 6 later, it's between you and another person. Hallelujah. Leala wa maua. Fai mai le tu la fono ua maua mautinoa. Par ku la fongo le kadi. E no fofuara fufine. Ua oti ma fau o enga au mai ai le ku la fongo. Even the Fafinya herself, she sat there knowing, oh my. Hoki Fafinya ma fau au lau molia kula fongo. Hoki Fafinya I yonga lava langonga. Lai matskadi. But thank God, she was in the presence of Jesus. Hallelujah. O tangata la, a faile mea se, o nga sola e sele ma Yesu, nga kele iloa, pa ualo nga lave inga. O Yesu, al me vangale, ke ikalo ere sa lok, ele maua so lave inga il mea nga ke alu ia, nga ke keva ia. E ui aina tongi asi mea ai mana o a Yesu e ke sau ia ke ia manga ngau ia e lave ia oi. Hallelujah. Even though we make mistakes, the Savior is always available. Hallelujah. Lefa to a umanga e fa mawalunga. Lefa ko a umanga e fa yal messe. A sila mai le atua you ran away. Wa e sola ese. Bele ko fa nga kele maua nga kele I loa le me malua. Hallelujah. Lea laua maua fafiki. Lea I masekala. Ai mai le tala le wali ia Yesu. Wa umanga fai mai Mose. E kongi ku ai ngā fafinge whapea. Oi tu ai ngā tangata whapea. Longinga mulofor malo e kongi fo. E kongi a inga. E le tongi ia foa, e tongi ia oti. Hallelujah. We face me se wa maua. Pa mau. Nei te we whapea, ili I maua, te mana ta watia te oi lau. Your criminal records is still in your heart. Hallelujah. Melna tau sio lima, ai tele suru ya Yesu le mesenga e faya, e peia e mafola nge yo luma. E koe wha mangaku nge yo luma mai, ya si nga lima ngai. I've seen my cat. The presence of Jesus can help you. Hallelujah. Aisia, sungai oi sole oi sungai masole. We always make mistakes. E masani no fa matalatu. Inga wale usikai Saulo. E fai aku ia Samuel, waianga sala Saulo. Fai mai Saulo, Samuelu fa mangalo mai.
ina ua latu na tano, whai atu ia Tavita. David, the king, your sin. David did not turn to the prophet. He turned to God. Ma whai aku I le atua, ia vai, whamangalo mai, o a uol tangata ngasala. Ngo foron ka malo makusi lalo salam amu ia le ua faa mangaloina ele atua lana hangsala. Hallelujah. Onai ola usavalinga mala usavalinga. E alu mapio. I've seen mai ai sea. Meltala Paulo le luar konitum ta upelima. It because we are still in this earthly tent. Nangaleta to te yaipe ile fale apitanga faa le lalolangi. We grow kako ke oi. Ole oi ya le soka maleti upu se alwa koi kua. And as long as we are in the flesh, we make mistakes. Markala kuspaia afiku ang ser kanga kamio ko. Afsilia isa le ngaka le kau kirking a le ka ko ke va ya ku me ka ko ke se. O se ua maua mas se ekele loa ua maua. Mas se ekele loa ua ese. Ele va pe a ele lol me se on sa oile. Lei a ele lol me se. Ele fa sa ol me se, ol me se ai ol me se. Hallelujah. Ei, foi lá taimi. Kau ke fia sa oi, a kau ke le lo ka ko se. Ya se silo makuasi. Or se senta punia ia lo nangut. Dai masekala. Ua mautinoa ngofo alea. Ma fa pepo alea kai me kai pa mai ai. Se alai lo ur. Tu sai no fofu au tatia yo na luma lo na lava u. Hallelujah. Tapi me vale ai me lolo ai me na ai me. Fa ke ia fa me fo mai. La or kai me e ke ngofo i e ka kia lo vai oli. Ya mo foi le ko lua kula wakati vai ko foi ko fai al me kasi ko soli al me le kasi ya ko mai foi ya le ko le se le ti vai. Hallelujah. Tiloi now Yeshua because only the blood of Jesus, the power of Jesus, the spirit of Jesus can break sickness. Hallelujah. Olal fai mai ol fo mai ko e lua o masi ngau Yeshua savali komolme. Yo ai se sio ka ko a le fia sulu ya Yesu. Vanga nga o ia ke le kai se. I don't think you need Jesus if you are right at all times. But because we make mistakes, that's why we really need Jesus. I'm telling you, I really need Jesus. And make it oh yeah, getting young message.
Na leo liwa ko lau kamale ngofo mai kafa pe le la ilo kamakia o me valea ia sa fa ia so ia. Well, afia malu ar tangata. Ya no vai atu. Langa ke fai mai Yesu. Nga aku male kula fong. La tou te leilo. Well, inga ka ho ngofo mo kilo fa pe. Well, Jesus is a judge. Ngova pe soli. O fama singo leilo langingi. Se ilonga o fulonga o fuanga leilo o fama singo. Se ilonga ngofo mai o ile me ia fama singonga. Har fama singo le. Pengo ngofo fafo fa ia fama. Pengo ngofo la au fa ia fama singonga. Pengo ngofo lunga le va fa. Wherever you make the mistakes, draw yourself to Jesus. Why? Because He is the judge. Amen. Kele kau saul falsa fa ia sau fa ko esenga po fea le me que se say the judge, his name is Jesus. It's where you are. Kala kuspa ia pe fola lo moenga I se odi. Ai sa me wala ngau kala le me fola langa o kai me down dai lo loko. Ke ngofo man ngofo farsa se holi ka o koilo mafaufa. E vanga fi walale kai viinga bak amal viinga le tua ar kanga kala ngofo ile fa salanga lo mafaufa. Se holi anga ilo wa manga. Mongalo ya ke oi e mafai o aku le pule a Yesu. Ile mea la waka oko ilo mafaufa. Hallelujah. Mea ngai le ia le fa masingo le. Ke le ka walu, you don't need a car. Ke le ka walu sa ka vale iai. E ke le ka ofu le fo I. Pe sele tso fu siu pe o mo lia le fa masingo. Wa ke ho fo ka manga. O le ami o vale ai kara kula ku mai malengei suki malengei fu siua. Ka ke kau se po se fai fe au mo lia mai. Alu eselo mal fale fa masingo ko e fo ia leile parpala kayai e fa afetai le atua le waka ko va ai ko nge fa mele tala tu spaya o lo ku si kosi le lima o le fa masingo ile ngonge fa pe we ho mai ir fale fa masingo Amen. Ova ai atu iai fa pe fa fikai o Yesu o lo fa masingo e lave ia. Fai mai le wali ua mautino le ma tau te fa kali po le asa u kali. The judge with the final say. Hallelujah. Ile va be uba. Onga kalia ku fa masingo o Yesu, ai ko ya lu voi ko. Manga obi e foi sekali sai sikangaka. Amen. Amen. E wa makanka bulanga criminal record tio kako. Ngai kakoloko. Ngai me vale or sfu ka usanga ka ruai ko so uma ngai nga ngai ka ko meng se ngai ka ko meng mau ko manga kua ngai nga mele nga uli le makasi mo ngofo mako e ko lui fo uma nga mele tala tusmaya wa kilo mai le wali wa fa longo mai fai mai le tala le fa masingo a fai ele ai seanga sala a fai ele ai seanga sala le tangat kongi langa ma o le fa masingo le wa malu ai si fa fingele nanga lua kuar kula fongo kango melfa masingo si ir kula fongo. Wilesi skepu mawaru.
when the Pharisees, when the scribes came with the law, the judge set that same law on a higher level. Te mawala ukala le lima tayom ta upu lima. When you go home, you read Matthew chapter 5. That's how Jesus set the law on a higher level. Nanga fo ilengo ngofoa le au moli tula fonom fai mai. Se ilonga e solid kula fongo. Nga nga fayanko Yesu. Tu salama. Pele i pailo lima i tangata. A e ika il kangaka. Ika ilea. Ika mailo loko il kangaka. Ua e fasioti le tangata. Ka ngoa Yesu se i markula fongo le fasio kangaka. Momongo i le loko ranga. Hallelujah. Ele ngatala ua malu le fafinge. Aua seki ele e Yesu le fafinge. Usape le kaungu le muli lua. Ai e ifi ai le muli lua loko. Fafia ngosonga ingame. Sa utana noa ile camping se maka ufa bea. Live safe. Fai mai ua maua, longa winga, ngā la kouwa ai ile mea, ua tupu whike hofo ngai ka maloloa, ma le whewa ia su e lea mea. Ai ole au maka pulu movie ia ngā onga pua. Hallelujah. And I like, esele mai kauleanga. Matala tuspa ia o tangata matutua, eo oai ka maiki. Hova pesole, oka e. E pi kaukala maleloku fo, whapenga. E mai kauleanga, ki nganga le iwa ai, iai leisi, i whawhinga nga muli lua, mai ngau vai fo iai. Me wala ngai ko akasi ai loa, ai le umia e pe yanga va ai iai. A wha makala mai ngai se me leanga te pe yanga va ai iai. Ola voi lala lotu, pe ola va penga, e mai kauleanga. Kusa pe le iai, ai wha penga. Pia moli tangata. Kei ala le la koe fai mai whamasingo. E arka loko. Wafo i tau te maasangi mai. Pasta, i le kupu sa mea. Sa kau kupu. Ai le kupu. So I'm still fine. Ka ngoi e su seki mea. Mai muli lua fa loko. Kusape lei. Nga mga oa ile mea le lua kua oi. Nga oi. Amartal tu spai ua na o Yesu ma le fafine. Ape sole, I like that. Fafe kai fape me ngai le ia fa masingo nga Yesu e vakua nga oi ele avakua i mafo il markako e kaletia awai lolo fo ye leisi o ngei ia kupus west i o le wasona le west e loa south tu ala le camp la wa makang omi le yo le kala ngol fa au le fa le kongwai me ngai le lei ai le fa masingo Yesu nga oea maia le mga mingi loia le mga mingi au fai kakala
ele mga umia fo ele media. Isn't that good? Mas pati mo Yesu. Sawa, ngay kus pa iyal me kag sabar yan. Langang nga kay law handle law case. Nga kay law fight for you. Lawo mai kula fango nga kefasyokil vafinge. Aku le limo Yesu fai mai fafo. Fai mai kula fango lema go ke fakali. The stones are ready. We want to kill her. Alai fai ame onga Yesu. Mayona no fole lungo Yesu mfai a fai e mamao ko ngirma fa apea esial henolingan. Ele fai mai awan ko ngia. Ele fai mai esema se. Ele fai mai oka esel ko wa su eleanga. Ele okay Yesu. Ele oke Yesu fafinge, ele oke fo Yesu ile. Henga momoli mai. Pa wasi ang kala. Kongi pe afai ko ke lot kong. Pe afai o to loto e mama. Ele yang asa. Hallelujah. Amen. Vai ku sa vali kula fong va ele kaya fa ele ya kula fong ku mai fa fo pa val au mai ya Yesu. Vai lai no le au ya mose. Ele ya kula fong fa mai fa. Yesu fia le lei fa finga ngale. Kula fongo mo mai fa mo ka pala au mai ele ai sa me mau nga fa finga bi oleanga pe bi ka ko se fa pe se me mga o Yesu ya ke kuasa vali ai fa for kula fo and say nothing. Fapea anga o seisi fo yo kako kai miringa nga wa kan koso mal fa finge va ai lai e ke no me nga mai el va ngala ele oi mga fa siokya ma losi lo wa mio valea Jesus looked at the woman and said, neither do I condemn you. Mai o fo ia ke o ke le fa masingo ia ke. That moment, Jesus took away his judge and hallelujah. Ngo fora fa masingo makala ngo ai tu a segura ko fai mai le kala Yesu fa finge e o fo ia ke o ke le fa masingo ka kala lo ngo fu fa masingo ai loa ko fa finge ole fa ola hallelujah. Menga le ye lo ngofo le me ya Yesu. He stands as a judge to defend you.
and as a Savior to save you. Are you all right? Hallelujah. Ai sea me ka ko kele a vaku ile vi inga ile. Hallelujah. Hilo o iol fa masingo. Ai nga kele fa masingo inga oe ya esa. O iol fa masingo e ta waku yake oe o lo soli ku la fongo e ka inga oe i le oki. Hallelujah. Pai la le manga, no like fa pe soli. Fa mai le kala leo. O ngi sila la ba ia i le mea fou, ni o se ku la fongo fou le wa ia. I'm like, o fa pe. O fia ia, fa pe unga ko se furu, fa mai le tala leo. Sa ia i le fa kalinga o le au kiwis lenga la umai. E se lau 5 se furu. Kokongi ai Australia le valele e au mai ia kangaka ua sa au Australia nga ko ia ai ja ua soli e kula fa pia le lopo o mauangi ngā luenga le lopo qualify se lopo se mangui o le ainga, who knows. Yo no tele o lo fo ye au tele fo te tau se pena o walu ye kilo ye the cousins of the cousins of the cousins of the cousins of the cousins. O fai leo e ale au suru ie le malanga lenga sau fai mai leo le li poti fa se fulu male valu Samoa pasenge ko yiki ko jali mas fo o fa pelea masalo penga se afa pasenge ele alu lo al fa se fulu malefico che si male iva e o lo le lo po lu mana I manuia ia o cancel le lopo ngi fonga fale fia la ko ke maua le lopo ni kangaka le lei ngi ala ko ngaluenga pe le lei fo ngi ala ko wa onga wa kapungia le avango aisia e soli le kulafu. I wish those 150 people know how to come to Jesus. Hallelujah. Ai a fai sawar se lau 5 furu lau mai leli. Alai ngofa le si farsa ai sea a apa leli I kai ne se ai. Lucy fo e ka ko la mo. Hallelujah. Amen. Afa pela ki fai mai ke pastor le se me fa penga. I will tell you the story. When the man beside Jesus on the cross, he looked at Jesus and he said, when you come to your kingdom, please remember me. Hallelujah. Amen. If I go le young as full marfa, fai mai kala lau so, o fe ke alu yai, o me tua leva o ya ke uko. Can you show me the Father? And fai ngai fai loa mantama ona ngata leo maksoli leva kele ngaloku oe. Ale wa kali Yesu il pang kanga ilunga sakol mai. Ole aso ngai. Fa pea ula ma pengesu langa oe ke fai me valea. Ngalanginga mai oe o lo fasio kangaka. So ma fau. So wala ku lunga ma ko kala ngoma. Makapi ni eluma. Wala me fai ya ke oi. Anga fa pevo yo au ke fai ya. Alu mo fai so coffee loku. Alu mo fai so furuai ko anga loku. Ngai sa wailea. He didn't say that. Because he's the judge
he has the final say. O ngā ui o le whamasingo. O ia fo ngā ke whaia le sauanga muli muli. Nea lau kuka kou i kaimi ngai maka kou whapea. Jesus, it's not fair. E ke vangi ele fe kauia li lau whai unga Yesu. Kasi ar kari ar kuspa ia. E kere pule. E pule le whamasingo. Koe vai le ki ngā le fia lima i maa la wali ia. Anga ku wal me se kau kala le whamasingo. Te lau whai mai le whamasingo. Ai vai ku o i whafu. Whapea ka ika ngau ko inga. Ngau uma makamaiki. Pabi le au whai kakala. Lia le lia. Hallelujah. Esa pati mo Yesu. Because he's the judge. Because he knows how to fight your case. Because he understands why he gave the law to Moses. Because no one can judge the judge. Hallelujah. Amen. Anga umanga fire o le fa matingonga la umai fafu la ima sai sing kalimai fa matingo. Hey lo oe a approve le fa masingo oe. Po ai le angelu, po ai le ke mongi, po ai le a nga ke fa leanga oe le akua. When the judge, his name Jesus, approves you, that's his final say. Hallelujah. Be fa yakul kanga kaya ke oe e ke leanga be look down kanga kaya ke oe. Be alu ka lai oe ke ama approve oe ele fa matingo. Ka koe popole fuai kala kangaka. Pawal men mai kangaka ke osa. Ia ngale kau kana leo kako. Hallelujah. Ia leli. Ape nga fo kai si ilung pala silan. Awe kai ka fo. Me ka ua ia fai mai fa masingo. Se kia ka ua. Because only the judge, his name is Jesus, can set the law for you to live safe. Hallelujah. Tangolo Yesu, shir kulafo, a makalonga kawile fafinge, fai maile kala Yesu, o kele fa sala ya ke oe. Mua fa ola nga, o tele fa sala ya ke oe, ole upu ole faola, lua, aluia. Awe koang sala. Ngale wingon nga kala ilo loko. Ka waku ya ke oe, live safe. Amaka loanga, amaka nga e. Mafau mela ufai mai ya Yesu ila wali nga mai. Mama loko, le aisang, apufing, sole, e ho ofo ile loko. Mai Yesu e amaka mai ngā. Ai kele i whaaki ngoa se mea. Whale kongu mai aloko. Hallelujah. If you want to live safe, concern of your heart. Hallelujah. You know, like why control your heart. Aja. Wa ke fai mai se sel manga yor ka vale si va nga le ha le loko le o pe fa le ko ngu fa pe e fo ka vale lo ka sen fa pe nga alo ngai fa ya se kala o ke manga ku ala ve angal maku ka vale fa pe nga ya la ve right off wa fo la fe o ya o le va nga ki ya pet tanga i mai fo i le silver drama team
Fakule. Yale li manga yal ai mai a. Siki yal man makosong lalu ngosol ya sangkengi. Ngau peya manga ya kala. Awas selok. Eloko fu, ai le anga loko. Do you want to live safe? Ke fia ola lave ai. Vai ka loko. Le lei le loko, mama le loko, fia le loko. Fa ma losi le loko, loko kele. Hallelujah. Amen. Mengang kang o Yesus si il kulafong. Fa kawi le loko. No wing te wa ya kengi au le lei. Kang wa ko isio manga me e kisi ai mai. No one likes you. Mas au pati mo Yesu. Because the judge know that the criminal records is in the heart, only the judge can cancel it. Hallelujah. Wai e lo al fama tingole, wa wi me mangale. Amai sekia. Ar kirkilole al fama tingole e lo le mai al me ala le sek. Because you can hide. Mfinga e ngase mea a kiloi o le kala e winga I lo sori kula fong like o kongo lo kusape le mau al computer le malo lai mau I lo me nga fai mai er kala Yesu a fai o e ngof ko I ka lafu se mea mai se alu e kokongi aisia langa mo lia o e kula fongo o e kula fongo fa msing o Yesu nga kay lo nga kay lo bi vela li si mer nga te lo le tala ale leo nga fai mai wa pasi langa su nga fa leo pasi langa fitness si umame ke iar ko fai mai o le kala ale official leo we want to see your police report from where you're from ngala ko va ai le passport o le leo e ongo aku ngunga yai le leo pai mai mau ke manga o mia records malava leo mai aku ngu ia nga yai Angelo o le testimony la le leo nga I lo I le lave ingo ia le atu mai o kaimi lea wa fia longa loko I le li langa kala lea nga o Yesu nga lave inga su e kunga mama umaya alanga ke lo le ia lava ia ke ia le meang faleko Amerikala al kia kong. Because of Jesus, I had a clean report. Amen. He knows how to stand for you. He knows how to defend your life. Hallelujah. Ati lo ala mena ile ile me ngai le ia I fa msingo leo Yesu e kakala longa ofu fa msingo e fa I loa ku ia te oe longa ofu fa aola ma fa yaktu ia ke oe live safe alu aua e te toe nga sala la luingo nga mea every mistake you make, it will affect your future. God bless you. That's what you like this. E fa inga lo lumangai, e fa inga u fa ngau, a fa yo lete la kiki ngei,
Ele whaia sau whangau. O iau mistakes ngā. Kako mea se. Awangi ngalo ia ke oe. Ese ke leo lea whai ngai. O lumangai. Lava ngoa lana ngei. Te wala au ia ke oe. Sau e ko akuli lumai. Don't stand for your right. Kneel down for our wrongs. When you come, you kneel and say, Lord Jesus, I thank you for saving me. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Come on, singers. Come on, singers. Come on, singers. Sing, sing. Hallelujah. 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 I want you to come and you kneel down and say, Lord Jesus, thank you for saving me. Thank you for saving me. You're not kneeling to me. As you kneel down, your heart opens to Jesus and say, Lord Jesus, thank you for saving me. And if you are here today and you haven't had that experience of Jesus' salvation, and you want to accept Jesus as your Savior and your Master, this is the day for you. Hallelujah. whawhitai. Ona o le alofa o Yesu. With our grateful heart, we thank God for Jesus.
loves us. He forgives us. He died for our sins. And the famangalo se manu pole ale mea o yate o ma. Wana tia taleanga. Wale famaina ta ua isi mea. Ta te lela maa on sa. Kelsiano tae ole isi aso. Lango ta ua o tangata. E iai o ta whaale to. Ua whina ngalo leali. Ia manuia o ta loto. Ile manuia. Ta te tutua I luma o leto. Ina ia whaititia. Le halu o tātou roi mata I whawhita uli. A ia au mai o tātou roi mata I le oli oli. Hono Yesu. Pe tele mea ia te oe. Pe le lava lau whasoa. Taimina o le li o Yesu ia te oe. Fia fia. E loa Yesu oe. Te whanoa noa. Whapea oe ua ti ai oe. Ai le ai. He promised he'll never leave you. Na te le tu ua oe. Hau e tō tuli. Ora tō tuli o le whawhitai. Hau e tangi loi mata o le whawhitai. O upu mai lau whawhonga. O upu o le whawhitai. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. He is here for you and He is available at any time. He is the judge to speak on your behalf. He's the Savior. He defends. He loves you. He wants to save you. He wants to heal you from all sickness. Only Jesus can break the curse. Only Jesus can break the sickness. Only Jesus. For Jesus said, I'll come and I'll give you life, and life to the fullness. Hallelujah. Thank you, Jesus. Whawhita Yesu. Now let's do la ilunga. Tato tu lai vatis. I want you to stand. Hallelujah. Hello, fine. Am I? Do you want to accept Jesus? He's the healer. Foi e se tonu I na tele Italia Yesu. Langa o le ki le nga. O lo Italia o Yesu. E a vea mali ma faola I lo ola. Le avanola. E te iloa ai. O ia o le whamasino e tū mo oi.
o le whaaola e la mea ia te oi. O ia o le atua e whai atu ia te oi. Aua, e leanga le soli tū lafo, e leanga leanga sa, na ta ina I tātou I le oti. Hallelujah. We have our Indian friends here. E tātou wō initia. Talitonu lātou talitonunga lea tunu. I le talitonunga whahindu. We're from Hinduism. Aua lātou manao. E talia Yesu. Hea vea mali I mawhaola. I know Hinduism believes in many gods, but Christianity, we believe the only one true God. His name is Jesus. There are proof in the Bible that Jesus healed a man from 38 years of sickness. He healed many people. All sickness He can heal. He raised people from the dead. That's why we believe Jesus is the only God, the only Lord. Amen. Okay. I'll pray this prayer, salvation prayer, for you. And I want you to repeat after me. Please. Can you hold the mic? Is it you? Oh, good. Hallelujah. I will pray this prayer and you say it after me. Hallelujah. It's not a long one, it's a very short one. Can you have your mic? Okay. And repeat after me. Lord Jesus. Lord Jesus. Say it again. Lord Jesus. Lord Jesus. I'm a sinner. I'm a sinner. I sin against you. Please forgive me. I open my heart. Let you come into my heart. Be the Savior of my life. Be the King of my life. Be the Lord of my life. Thank you, Jesus, for loving me. I believe you're the only God. You are the only Savior. You are the only Lord. You're the only Lord. I want to be a Christian. I want to read the Bible. I want to pray. Lord Jesus, help me to understand the Bible. And have a close relationship with you, Jesus. Thank you. I want to live this new life as a Christian. In your name, Jesus. Amen. Whamole, whainga, tatu te talo mo tangata nei whamole. E mana te sau mai pa iai mai te talo mo lato. Pānaia. Like, whaiwana sau ai luma I say te sau. I want people to come and pray for you. Right? Hallelujah. O si whawhine lea, sau mai. Lea na te talo mo mai. Tatu te talo mo ia. I want to pray for you. Okay? Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Father, I thank you for the anointing of your Spirit upon her. Hallelujah. In your name, Lord Jesus. Only you can break the curse. Only you can break the sickness. You are the giver of life, and life more than abundantly. Father, we thank you. In your name, Jesus, the healer, the redeemer, the savior of all mankind. Father, the anointing upon her, your Spirit will help. Your Spirit will help them to understand your word. Make them, Lord, to understand the truth. Make them to come to your presence in prayers. Father, we thank you that you love them for who they are. Thank you for forgiving them. Thank you for healing. Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. Bless them, Lord. Bless this family. Bless this kids. In Jesus' name. Let them have your blessings. Hallelujah. Surround them with angels of heaven. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Batuleo saubati le tua kitai. Si atuleo lo lima ile tua mai fayatu. Lo alie. Hallelujah. Vafta Yesu. Vafta Yesu. Sina minute fa mol se fa ya tula utala lea. Fai mai Yesu alu awat to yang sala fai lantal fin. Ele fai mai alu awat to solitula fono. Langa oe
o le tangata o le atua. So se mea se lava, sala lo loto. Whatever mistakes you make, the guilty of your heart, it's very, very important. O le lalolangi, soli ala kula fungoe, peo ia la kope ia me fua. O le tangata o le atua. So se me se lava ke faia, savali ai alu le wala. Mele silio mangu ia ile atua ia te oi. Ele o solinga o kula fungoe. Al se yo lo loko. O le whaasalanga o lo loko le mea silio nga concern ia ile kua. E ke songa kau mafa, whaasala i lo loko. O lau wal ai e se ai e sala i lo loko. E mangu i lo loko. Mafuanga nan whai mai Yesu, aua, e te toi, hanga sala o kau kala, lea whainga o loko o kangaka. Amene, aftai lo mātou tua, aftai i te awa o i mātou. Ina i mwhai o na lawea i mātou, mai so se leanga o le olala nei. Mātou te tuku o me nei, a mātou wō malau o fionga i o mātou wola. Awa o ina i mātou, i o mātou i loa, o loo mana o le lalolangi e wha umatia i mātou. Mātou te tali tonu. Ele o le me se mako ke whai. Ai onga o le guilty o mako loko le manga o ki Apollo ia separate mako ma o Yesu. Whamanuia o tangata i se mafutanga i le vao le tangata ma le atua ia manuia o tangata i le lata i ate oe. Ia mātou lunga le manuia o le alofa o loo ia keriso Yesu. Mafutaina mai tau e lau nganga i aso uma e taimi, uma e leo na. O le suafa o tama le alo ma le nganga pa ia. Ala langa le ingo le tua mene. A manuia lau tua oi. Aftai au fai pesi.